ASDC Song Hin Pen Newland Police Puthak Sarsing Engleng pherangke amai kangni Voice over West Karbiang Long ASDC District Committee amai phu Sarsing Engleng pen ke Asia Long 6 schedule ron long ke tokpon long le phelang hem phu ke Asia tum hen lopu te bon sita minon ha jong ke Asia Long ka chaparai pon along STA chatum phat ke khajona 50% ke pajum pon lopu lasibang khai tu mate ke be ke cheso atumapan anta longli pata pipon thu thaima lasinon hejong Newland Police bangke cancel pon thu nangji 50% ke pajum pusitame akar bia khai atumke ki dukdet mate kaveda jok lapuan pusitame tu ponun elang pusi ASDC Hamran District Committee me phu Sarsing Engleng ahin pen pherangke ame along jongpon alang likaning je pon amohor lelang pon sina Kiruni pen rancing teron. Jengkha kiruni dongka mukam pen cenglok halapuni hang natu pustami kuluni sarkon office al pen along ini la so puthak protest isi a program deng ponilo pen ke la soni ka protest alokot Karbiang Thomas Council pastami nitum achuning rialo made memorial tapi ne samini tum pajir pon lo akti bangke settlement of land la solong latum pata ka selam a premium la pena bangke so pata conversion annual to so miadi pata conversion a rate a premium la pen ke aku mana revenue sita me ador paso pik la solam bang nili relo shuni nili tumra da tham thailo la si nili tum kadimana teng pen nili tum karbia ke phan Karbiang long rai kom pinei pula ba so ka che song akemang a teng pen Karbiang Thomas Council tum phan nili tum pipi a memorandum teng pen Karbiang Thomas Council tum sita me jasemer RDP pon pen alang litum 2nd December 2023 arni alang litum Executive Committee dosi 25 June 2023 arni ka peklang a notification bang alang litum review lo kasila so review upteng pen alang litum pining puthot 2024 aningkan 11 July arni isa notification paklang thulo alang litum si lason notification along bang alang litum ketok ason do sita ni thebet si puchorpo je tuning 2023-25 June arni ka peklang a land a policy ateng pen premium la pen ke land revenue pen chenglok la haya mokha lang litum 50% na bangke pakom lo pusi autonomous council pen alang litum sarkol office mokha hui longta notice bangke nang pilo lasi nilitum nili ke chengsi jasemet la bang solong liaron lar lete karbi tu masih Karbiang long ke refugee man et po long le hem kuman un elo pun nilitum ka che songkang thura hut nilitum along nang ka cherab dun ajir po jir pi do an tum ka che song arab do an tum phamta nilitum isi kachuro pa jir po niglo la pen himie bangke Karbiang autonomous council tum phanamata da kiduk ke la ka che song arara tum ka di mana teng pen Karbiang long Karbiatum long le hem kuman long nang ji apot si la so 25 June 2023 arni alang tum ka peklang along le arono bangke cancel nai pulitum ka di mana teng pen 50% an alang litum nilitum ka di mana teng pen ke kroy apot Karbiang Thomas Council phanda isi kachuru pajirlo tela solo ko nilitum puthot pinia pherangke mai pen Karbiang Thomas Council phan kachuni ri thule thoji bangke la henlo je nang litum 50% a premium 50% a rate 50% a revenue 50% conversion pata conversion a charge sinang litum pakom chot lang la si 100% masinil tu bangke pine pherang ke mai pen puthot Thomas Council fan chuning ri thulo 100% masila bangso Newland Policy 2023 bangke cancel nai busini to hin pen bangke isi puthot Karbiang Thomas Council along ka chuning ri ma isa di mana bangke pine pherang ke mai pen pi thulo athe bangke lak ke badim lak pho anang pakom lo sita lak pho sita me chiri sia a premium ba so value banget hidung khangyang la a pot sila so teng pensita me da ke penang an itum kidukela garara tum kela so premium la so a reta bangeli tum puni deji a pot sila ke plang atum farman ma khasi la solong le ron bangen on anta kelar pusamela itum bangelar chota so sini tum hin pen bangke heglong lo la si
100% lo sola 2023 land policy bang cancel nahi la solar Karbelo Thomas Council phan chuni ridun tu le thod bang la hen lo je ake joy pen longle apata ke long nangji aphan longle apota ke ron nangji aphan Karbiang long Thomas Council pen isi a mission ason serang litum beng nangji pusi nilitum hen pen bang chuni ripon athe bang ke a mechanism Karbiang long Thomas Council a revenue department long already ke do tanglo la pen ke 1951 ani kana marsi inherent is a subject dak long le phelang kacherai kom aja kong bangke Karbiang long Thomas Council fasil ke nang pi lo la si ha 1951 pen pinian bustame long le hem khu bangke akapre ka tum dak nang thidun det na nang cherai dun det na ang tan pen ke bang kapre ka pega khe tum dak nang to khol det na pusi ing tang kring pen si long le ron bangke aili tum phanang ki bp la pen ke nang selam pi aposi la so a mechanism bang 100% use nang ko Karbiang long Thomas Council tum jate ini tum akhe tum inglong aso tum long le hem khu ke man long ji phan akit joy awar sai council pen pinei pusi nili puthap chuni ri thulo la si la ke ni tum ASDC party hin pen lo la pen ke West Karbiang long district committee hin pen pusi ta me ni tum ka chuni ri bang ke la lo soron bang pang tang thip nang ko lake la sila so bang ke ha no na le tu karjulam the bang ke NC Hills ba Karbiang long pusita puthak taksik shidul aron pen kachari a district lo la mane ini autonomous council ta apor si 1959 transfer of land pulang masih tok dak je dake akaprek akhe non tribal atum ke longle apota kelong unji aron ke chujeng bat jirt abar sai ini to council rules long ke pp muthe ke damtang an kachari atum ke chokche ajoini the Congress pen chenglok la previous government atuma lasu kachari alang tum kaninjoy nu ajoksi non tribal atum longle pota long le pu ili tuma councilor rules long top anga phita longle pota longaret bangke political leaders atum daga elected tuma methang vote bank kache salam ajoine si kheya angthin kheya kork la tum chujor etlo la tum chu etlo la sila bangke chokche la pen hini bangke monali tum pulo je Karbiang Thomas Council CM dan isi kapang dakdu je Karbi pietum non tribal apin sofan dulu pulutang te lake ST Hills arono tengpen kelong nangji aja kongke halo so supi bangke long lelu usi balong le depo lason selang litum isi kapang dak pondu sita practically no litum ke theklong bangke Karbi pietum banga khaya pin solong dunjoi amar latum facility kelong le bangke hilu olam lo banga khe tumasi kelong ong munak lo sakori pen chenglok halong le pota pen chenglok ha beneficiary scheme pen chenglok contract akam pen chenglok ba khe tumsi ong munak lo la pen ba khe tumsi la sojoine si pini bange Karbiang long ke plang aphai le lang pus ang tan pen ke wang aron re pen dak nang ke du hal hai illegal immigrants tumasi pini bange tangka maha pen chenglok hala tum sawar sai bangke kachirai ong munak lo la si la soro na bang jela ST Hills kalip lutang te take warsai longle pu arona bang lake Karbi pietum bang apin sofam dulu te longle pu la bang isi meolam lo alu ko da bangke dak ang tan ben ke bang aron re pen angke du akhe tu bang ta thang warsai ke longji aja kongke council pen ta pipe la pen ke longle pu bangke autonomous council tum la dak tang tang thip nei pusi ni tum hin bangke ko chuning ridun tu